Хьалхахь дукха атталла ши хӀокху чешнехь вайна ма-дарра. Хьалхахь дукха Ӏиттарш йи цара. Къуръан сийсаздан гӀиртира. Элча, Ӏалайхиссалам, цуьнан хьокъехь элира. Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дезалан хьокъехь олира цара. ما ودعك ربك وما قلى. Хьан Дала хьо дӀатесна вац хьуна, хьо вицвина Ӏаш вац. Элчан сий тӀекхуьуш стаг хьайна вайчахь, элчан хьурмат дохош стаг хьайна гичахь, элчанна сийлалла ларъе хьо гӀорташ ца хилчахь, ахь ца алахь: «فداك أبي وأمي يا رسول الله». Сан да, нана, сан доьзал, сан са хьох ма хина дӀаделла ас, я Расулаллах. Хьуна ву-кх со, я Мухьаммад, хьан сийлалла ахь ца алахь, хьан ийман кхочуш дац хьуна, хьан ийман кхочуш хилла ахь. قولوا لا إله إلا الله تفلحوا. لا إله إلا الله дукха баха, декъала хир ду шу, лераме бусулба нах. إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين. Къуръан чохь боху: «إن الأرض لله», латтанаш шен ду боху Дала. «يورثها من يشاء من عباده». Шена луучарна ирс оьцуьйтур ду ша оцу лаьтташкахь. «والعاقبة للمتقين». Делахь тӀаьхье-м шех кхоьруш болчарна ду ша. Шех кхоьруш болчарна. Ца боху шуна АллахӀ Дала, бежанашна Ӏибадат деш болчарна лур ду. ЖӀаьлешца там-мах бечарна лур ду ша. Дегнийн дегаш, зударий зударшца лелачарна лур ду ша. Ислам дин ца боху Дала, лаьттанаш ша лур ду. «والعاقبة للمتقين». Делах кхоьручарна тӀаьхье боху Дала. ХӀара латтанаш цаьрга лур ду ша. Вай сийлахь волчу дукха веза Мухьаммада Хьаджатул-ВадаӀехь, тӀаьххьара ша хӀоттачу хенахь, мохь хьоькхуш нахе дӀаалаш дерг хӀун дара? ТӀаьххьара цо нахе бинчу хьехамехь: «اتقوا الدنيا», оцу дуьненах кхералаш, оцу дуьнено фитна дийр ду шуна. «اتقوا النساء», оцу зударийн фитнах кхералаш. Хьалха дӀадахана умматаш, оцу зударша дуьнено фитна дира. Шен умматан дуьнено дийр ду шуна фитна, кхералаш, оцу дуьнено хьехор ду шуна. «واعبدوا الله ما لكم من إله غيره». АллахӀан Ӏибадат делаш, шуна вац шуна и бен Дела. «هو يبدئ ويعيد». И ву шуна вай кхоллар долош верг, вай дерчу тӀехь валар герга ду шуна. Жимма вара али хьеха ма лолахь, хьайн лераме бусулба стаг кху дуьненах, масне баккхийчу нах жима стаг оцу лаьттах ваьллина кешнаш.